Sãn-biisi ne woto n wẽnde bãnge tɩ Wẽnd le paka sor n kõ-do tɩ na n le paam taaba rũndã raara woto ne zɩ wã rasem 11 télévision BF1 zugu. Bãnge tɩ yãmb kiba wakat la woto ne y kiba y zuraado. Tẽng-sõm wẽnsã sẽn pɩʋʋg n kẽ tɛka Burkina Faso ka ne yella lebga toogo n tɩ kõ goofnɛɛrã sẽn kẽ ne zoɛtbã zãabã wɛɛngẽ na yɩɩl n tõog n teel goofnɛɛrã wotone b moorã pʋgã. Yãmb na mikame tɩ Union européenne dãmb b zo-rãmba b naaga taab wotone n dɩk no-kẽnda na n me zakse n kõ ka yaa zoɛtbã tugr le paase doore b no-kẽndr kãngã wã yaa na yɩl n sõng zoɛtbã sẽn be pɛta a pʋgã. Aria zĩm kordo sẽn ta ko-biis n naase la sul ning b sẽn tɩ association SOS sã rãmbã mamsd wotone na n paame na n yɩɩl n tõog n fãage bãad-dãmb sẽn be toog pʋga wakat kãngã zɩɩmã kaalem yĩnga. Bãmb me no-kẽndr kãngã wã yaa na yɩɩle tɩ Burkina Faso kaa ne laafɩ wã wɛɛngẽ bɩ zu-leesrã zĩndã pʋgẽ ye. N dag n tasri la momosã kuizuraadẽ wã Union européenne ne ONU rãmba naaga taab wotone n dɩk no-kẽndã na n yɩɩl n tõog n teel goofnɛɛrã wotone sã yaa ne zoɛtbã zãabã wɛɛngẽ. Bãnge tɩ yaa zagsɛ lob n me wotone na n yɩɩl n tõog n sõnge doori tuguri kaya le paase kõngusi zoɛtbã. Union européenne ne ONU rãmb sẽn yãk yam wotone na n sõnge goofnɛɛrã nin-kẽensã zãabã wɛɛngẽ yaa na yɩɩl n tõog n teel b me b moorã pʋgã ne tẽng-sõm wẽnsã. Goofnɛɛra zẽk b noor wotone na n ta kaya soolem wã na n yɩɩl n tõog n dɩk zagsã kʋɩlems wotone n kõ zoɛtbã d na n tɩ paama vẽenem ne Riana Tabina. Rot 113 sẽn tar pãnga la b me n na n kõ zoɛtba la nus n pa tar tɩ poorẽ wã rãmba Burkina tẽmsã naas pʋgẽ. Rat n yetɩ rot bãmb koabga yaa kaya, koabga taabã yaa tugri, bãmb 91 yaa doori, tɩ 91 taabã yaa kõngusi. Nebã sẽn zoe n yi b pĩnd zĩ-vɩɩg yõ-koglgã kaalem yĩngã kɩtame tɩ goos nera b rɩk no-kẽndre n na n kõ sẽn be b zĩ-gãasã raab pʋgẽ wã roto sẽn na n lud b bõngo yaa sẽn tũud ne tʋʋm no-kẽndre b sẽn gãnege b yẽeba pidsgã wɛɛngẽ. La wotone tũuda ne Union européenne teelgo ne ligd sẽn tar tɩ euro wã million 4 tɩ sẽn yaa ne gɛɛla a zeme sefa wã milliard 3 la million 95 n dogle. Vɩɩmã yaa toog pa tõe n wa wa m dɩka roogo tɩs tɛka wallahi namsdm la wʋsgo sɩd ka yambe ka kamb yaa karen-biisi vɩɩmã yaa toog donc tɩ na n be ka n pʋʋs neb ninsã n yɩ b sõngdba Union européenne ne ONU Habitat rãmb barka tɩ gouverneurã ne a poorẽ dãmba tɩ tõnd sũur yaa noogã neb sẽn dɩk rot sẽn ta 113 n na n sõng neb nug pa tat n poor la wat b sẽn be kaane tɩ yaa woto neb n zoe n basa b rũmsi b rɩt la b vɩɩ toog pʋga walla yaa sɩda tɩ pʋʋsdɩ bark wʋsgo ne yãmb lɩk n yã tõnd nimbãanega na n sõng tõnda pʋʋsdɩ la barka Wẽnna kõe pãnga, Wẽnna bogl y yõya, Wẽnna kũ ned fãa tʋʋm zĩigi, Wẽnna paas y pãng la y raoolo. Mam yʋʋr la Adama, m sõneda sẽn poore, mam yaa premier vice président délégation spéciale la sẽn kõt Kaya commune. Kẽngã tao dãmb yõod la b tʋʋmde yaa ges tɩ nen-buiidã vɩɩm yɩ noogo. Vɩɩm yɩ noogame tũuda ne rɩt la tũuda ne laafɩ tũuda ne gãas zĩisi la yãmb yãmb tɩ goos neera a yembre pa tõe n tʋm tʋʋm-kãensã fãa ye. Yaa rẽnda la tõnd pʋʋsd neb nins fãa sẽn yãagd b goos neera tʋʋm kãngã pʋgẽ wã. Tõnd sũur yaa noog ne paoong ning tõnd sẽn paamã tɩ tõnd kengd pels la togsdba tɩ tõnd na n sõng-b lame tɩ zãabã yɩ sõma tɩ ned sã n kõ fu-yorgo tɩ fo zãada sõmbo kengda a sa pɛlga t'a tõe n wa soaka nin kurg n paase. Tõnd sũur yaa noog tɩ tõnd pʋʋsd bark wʋsgo. Rota b sẽn na n kõ nin-kẽensã tɩ b zĩnd beene wã yaa zaalem la b gãnega wakato rẽ yĩnga koosg pʋgẽ wã rota na wa paa komuna rãmb nusẽ tɩ b gesa zãabã yelle n zʋʋ rot kẽensã wa karendo pusa nii logto yee tãabo chateau do a naase n paas robinu 17 n paas a taaba la b me la b lugli sẽn kẽede ne b tʋʋm no-kẽndrã n na n sõnge karen-sã rãmba tɩ b tõog n zã zoɛtbã ne sẽn kẽede ne COVID-19 bãagame. Sul ning tɩ boond tɩ Consortium Recosa Burkina Niger a taoor dãmba sigla projet wotone na n teel zoɛtba la yaa wẽnma projet kãngã ad yaa zoɛtb sõor sẽn n ta tus pisi la sẽn paam sõngr wotone. Projet kãngã wã ad boonda la ne farãnde tɩ projet de renforcement de la résilience et de la cohésion sociale des populations vulnérables. Projet kãngã wã yaa na yeel n tõog n sõng zoɛtbã tɩ ba me na n tõog n yɩ pɛtã pʋgã la yaa yʋʋma naase la projet wã taoor dãmbã rɩk wotone na n tʋme. B bilgame tɩ projet wã sɩd n nafa nin-buiidã la tʋʋm ka tõe n tʋme tɩ zu-loees ka zĩnda a pʋgẽ ye. D na n tɩ paama vẽenem ne Riana Tawina. Tʋʋm no-kẽndr la ninga b sẽn boond koɛɛ-koɛɛga tɩ Recosa wa sẽn tiki nusi sẽn pa tar tɩ poorẽ wã rãmb sẽn be région rãmba sẽn be tɔd sẽn kõ Burkina Faso la Niger a zĩnda yʋʋma naas pʋgẽ. Desambrã kiuugu 2023 yʋʋmde tʋʋm no-kẽndr kãngã na n taa sɛɛb zĩigẽ. Yʋʋma naasã pʋgẽ wã b tõog n lugla no-kẽnda sẽn na n gese nus sẽn pa tar tɩ poorẽ wã rãmb zãabã yelle tɩ b paam tɩlgre la yɩ Seno la Yaga province rãmb wã. Nin-kãensã sʋkã sẽn tɩ yɩɩda yaa pagba ne kamba sẽn ka ta yʋʋma nu, kom-bibiisi la nebã sẽn vɩ ne komslem. B sõng-b lame ne wala ligdi b sẽn toolba n zãmsba nug-tʋʋm buud toor-toore ligd tigsgu n paasa taaba. A Midieba Fabrice Yonli sẽn yaa coordinateur n kõ Consortium Recosa Burkina Faso Nigerã bãmb wilgame tɩ yaa zaga sõore sẽn ta tusa tãabo sẽn be pɛd pʋgẽ wã la b sẽn tõog n taas sõngrã commune 15 pʋgẽ n kõ province a yiibã. N paasde b sẽn taase zagsã taabã sõngrã tɩ ka yɩ nug ne nugã bãmb sõora yɩɩda tus pisi. Ministɛr la ninga sẽn geta nimbãan-zoeerã yel-dãmba b pẽga tʋʋm zo-rãmbã la tɛɛ nebã sẽn loeesd b toogo moabã pʋgẽ wã tɩ nin-buiidã nonga kolg weoogo Burkina Faso tẽngẽ wã yaa ne Union européenne na yãagre ne tõogo sẽn tat tɩ euro wã ligdi million 17 tɩ sẽn yaa ne gɛɛla bɩ zeme CFA wã milliard 11 la b sẽn tõoge n maan b tʋʋmdã. Zĩisi sẽn yɩɩde hectare 500 noosem sẽn booge la b lebg n malg n kõ nin-kãensã tɩ b na n paam n ko zags 500 rãmba la b taas yãagre tɩ b na n maan tʋʋma sẽn na n kõ b nafa neb sõore sẽn ta tus 90 la b tõog n taas saglse zems taabã wɛɛngẽ wã sẽn yaa ne Union européenne na no-rɛɛsa a Diego Escalona Paturelle sẽn kõ kaseto. Projet Recosa wã a yɩ sabaabo tɩ tek sõng zĩndi wa laafɩ wã wɛɛngẽ yʋlgemdã wɛɛngẽ paasa taaba. D na n tala taab mosã n tɩ tĩmsi École nationale de police zakã pʋga wʋgdg kaane bãnge tɩ yaa polis rãmb sõor sẽn n ta 93 la sẽn sɛ b zãmsgã wotone tɩ boond tɩ formation wã. B naaga polis promotion 94 pʋga rõnda a yʋʋmdã sã yaa ne promotion kãngã délégué wã Sayuba Sawadogo bilgame tɩ bãmb promotion a wotone ka na n suusi ne tʋʋmda ye n tɩ yɩɩra tẽngsem wẽnsa zabra a pʋga. B na n kell n fob ka le zĩ-kãngã yaa wala yãmb sẽn ne wã na n yɩle tɩ tẽngã tõog n gãan bãane tɩ nin-buiidã zu-loeesã tõog n booge sã yaa ne promotion 94 pʋgẽ wã. Yãmb na n mikame tɩ b sẽn boond b rãmbã tɩ sous-officier, agent de la police municipale et inspecteur dãmba le paase contrôleur b fãa naaga promotion 93. B bilga n bala tɩ bãmb na n tʋm b tʋʋmdã ne pu-peelem la raoodo sẽn kẽ ne bãmb tʋʋmdã no-kẽndã wa sẽn bilgdi. Association SOS sã rãmba a b ket n nalgra pãng wotone na yeel n tõog n fãage bãadãmb sẽn be toog pʋga zɩɩmã kaalem yĩnga bãng tɩ yaa zɩɩm kordo sẽn ta kobis naase lob mamsd na n yãk wotone na yɩl n tõoge n sõng bãad-dãmbã sẽn be log-tʋr yirã wotone n be toog pʋga zɩɩmã kaalem yĩnga. B bilgame tɩ bãmb tar b sẽn boond b soaba tɩ Move Africa rãmb yãagre tʋʋmdã pʋga la b na n sigl b sẽn boonda soaba tɩ don de sang na yɩl n tõog n paam beene n sagl nin-buiidã tɩ nika fãa tõog n sak n yãka zɩɩmã wotone n fãag nin-buiidã. D na n tɩ paama vẽenem ne Riana Tawina. Zɩɩmã kũuni fãagda yõe yaa Association SOS sã rãmb tagsg la wotone tɩ b moobame tikr zɩɩmã tigsgu ne Move Africa Burkina rãmba b yãka raare n na n tigs zɩɩm. Mam yʋʋr la Jean Bosco Zondi kõt SOS sã n sul tɔr soaba rũndã yibeoogã tõnd bɛ Move Africa tʋʋm noɛ wã pʋgẽ n dat n bõos personnel tɩ b kõb zɩɩm tɩ b kõb zɩɩm tɩ b tõog n paam fãa bãad rãmb tɩ yãmb mim tɩ yaa sẽogo weoogã bãagã bɛɛme. Tɩ ko-wẽnsa ne pagba sẽn tar kẽnd neb zɩɩmã baooda zɩɩm wʋsgo palu wã bãag wɛɛngẽ. La yãmb mikame tɩ neb nins sẽn kõt b zɩɩmã wʋsga yaa karen-biisã n be vʋʋsem pʋgẽ. Rĩng la tõnd rat n pẽge Move Africa tʋʋm ninga sẽn yãka yʋʋm fãa n sakẽ n bas b tʋʋma na n keng nebã pɛls ne bãmb tʋm-tʋmdbã tɩ b tõog n kõ b zɩɩmã n fãag bãad rãmba. Tɩ yãmb miime tɩ mos-mosa beoog sẽn vẽ fãa zɩɩmã roog noodame sẽn baood zɩɩm tẽ n taa neb kob naase kob nu zɩɩm la neb nins sẽn waool n kõt b zɩɩmã be n vẽ fãa pa yɩ ne 14 ne 15 ye. Donc tõnd rat n kenga pɛlga wala Move Africa tʋʋmã n tʋmda tɩ nebã wʋsg tõog n sak n pak b tʋʋm noyã neb servi neb b tigim zĩigẽ tɩ tõog n paam zɩɩm n fãag bãad rãmba tɩ tɩ yaa haya n dɩkd sugr rũndã a yaa fo yaka beoog tẽ yaa fo menga n baood zɩɩm tɩ zɩɩmã waool n ka bɩ machine pʋgẽ n tõe n fabrique yaa fo sã n baooda yaa tɩlɛ ned n tara laafɩ n tõe n kõ fo zɩɩm. Tɩ tõnd pẽgd Move Africa tʋʋm ninga b tʋmda yʋʋm fãa wã n yãagd tõnda la b yãagd centre de transfusion sanguine. Yẽba Move Africa rãmbã sẽn tall raar n kõnga yaa tɩ zɩɩmã pos rãmbã b sẽn da na n kõ 2023 yʋʋmdã a ra na n yɩga 2022 wã yʋʋmde sẽn da zeme pos kobs naasã. Mam yaa Madame Bonkungu, mam be Move Africa n get wa kibɛɛsa kɩsb wɛɛngẽ zɩɩmã wɛɛngẽ wã d sã n gese log-to yiga tõnd mikrame tɩ noor wʋsgo kom-bõolegã tara zɩɩm zu-loeese pagb sẽn dog tara zɩɩm zu-loeese neb sẽn maan accident rãmb tara zɩɩm zu-loeese tɩ Move Africa yãk no-kẽndr kãngã yaa yʋʋm 13 noorna tõnd sẽn sɩnge ne SOS sã n maand tʋʋm kãnga d tʋʋmda yaa bõe yaa ned fãa wa n wa kɩsa zɩɩm n na yɩlẽ tɩ nebã nin fãa sẽn be pɛt kãngã pʋgẽ wã b modge n paame tɩ b tõog n paame zɩɩmã sẽn na yɩlẽ tɩ b laafɩ n paam laafɩ. N zʋʋge zɩɩmã kũune Move Africa Burkina direction générale la rãmba b kõ SOS sã sulla rãmb ligdi sẽn ta tɩ CFA million yembre n na n yɩl tɩ sõngba tɩ b kẽng neb moobã taoore Burkina Faso province 45 pʋgẽ. D rũndã zãma n zẽnga kebã na n tall lame m sã n bɩ sẽn tɩ tĩmsi Malawi soolem wã tɩ beene yaa sɩbgr la Malawi gofnɛɛrã taoor dãmbã rɩk wotone na n taase Chinois yembre la yaa yʋʋmã yembr me lob paga bi-beesã rotẽ tɩ bala nin-kãngã tʋʋmda woto wã ka tol n zems zãnge la yaa rẽ juin wã kuuga sasa lob paga bi-beesã rotẽ b bilgame tɩ nin-kãngã a ra filma kom-bõod sẽn dag n yɩɩnde la yɩɩla wotone wã a rea bũmb sẽn ka zemse tɩ bala yaa racisme zugu la Chinois kãngã wã a lebg n dɩka video rãmbã n koose internet zutu la tʋʋmda wotone wã racisme zugu n le paase b sẽn boonda soab ne farãnde tɩ exploitation des enfants wã ka tol n ta goofnɛɛrã raab ye la sɩbgra wotone wã sẽn sɛ rõnda yʋʋmda wotone a rea rasmã yopoe la Malawi goofnɛɛrã taoor dãmbã kõ nin-kãngã t'a modg n yɩ bãmb tẽngã. A rea ka lɛ na n pag wotone rũndã kɩba y koelemse wẽna kõr beoogo ne laafɩ.